Op dëser 41. Foire Agricole war dann och déi Europäesch Kommissioun eng éischte Kéier mat derbei, huet och e Stand hei, huet eng Konferenz hei ofgehal an d'Lisa Kurt huet sech mat hire Vertrieder ënnerhal. D'EU-Kommissioun ass dëst Joer hei fir d'éischt Kéier mat op der Foire derbäi. Wéi ass et dozou komm a wisou sidd der hei vertrueden? Ma fir eis ass d'Foire Agricole eng immens interessant Plattform aus zwee Grënn. Éischtens komme mir hei mat ganz ville Bierger a Kontakt. Fir hinnen ze erklären, wat mécht d'EU fir Iech am Alldag a wéi funktionéiert eigentlech d'EU. An dann awer och fir méi no a Kontakt ze si mat der Bauerengemeinschaft. Fir eis ass d'Landwirtschaft en extrem wichtege Secteur an Europa. 30 Prozent vum EU-Budget ginn an d'Agrikultur investéiert. Vill steet um Spill. Mir hunn och héieren, dat d'Bauere manner zefridde si mam europäesche Kader, dee mer eis ginn hunn an de leschte Joren, ganz vill administrativ Oplagen. A mir mengen, dat et wichteg ass, fir hei mat hinnen an d'Gespréich ze kommen, fir vun hinne gewuer ze ginn, wou dréckt de Schong a wat kënne mir op EU-Niveau maachen, fir dat Dir Iech besser an der gemeinsamer Agrikulturpolitik erëmfannt. Et comment est-ce que la Commission européenne s'engage pour le monde de l'agriculture en général? Oui, voilà. Donc euh, pour la Commission européenne, c'est très important d'être présent sur ce type d'événement parce que d'abord, c'est une occasion supplémentaire de discuter avec le secteur, mais c'est également une façon d'informer le grand public sur ce que fait l'Union européenne pour le secteur de l'agriculture. Donc en résumé, il y a d'abord les aides à l'hectare, ce qu'on appelle les paiements directs, qui au Luxembourg représentent environ 164 millions d'euros sur la période 2023-2027. Ensuite, il y a les aides à l'installation pour les jeunes, c'est-à-dire qu'un jeune agriculteur qui s'installe au Luxembourg euh, peut recevoir une prime qui va entre 60 000 et 100 000 euros. Plus, évidemment, également les aides à l'hectare qui sont majorées du fait que c'est un jeune agriculteur. Ensuite, il y a toutes les primes euh, pour, qui sont relatives aux mesures euh, qui sont prises en faveur de l'environnement, du climat, de la biodiversité. Et enfin, il y a des investissements dans les zones euh, rurales, comme par exemple le programme Leader. Alors euh, l'Europe s'engage donc et les résultats, les bénéfices, c'est finalement euh, les aides aux revenus pour les agriculteurs, le fait que tous les autres citoyens ont également accès à une production et à des aliments durables et à des prix abordables. Ce sont des bénéfices pour l'environnement, le climat et la biodiversité. Et enfin, ce sont des bénéfices pour les zones rurales qui sont dynamiques et où il fait bon vivre pour tout le monde. Wann een elo méi iwwert d'EU-Kommissioun gewuer wëll ginn, da kuckt einfach op hirem Internetsite laanscht oder och op Facebook a loosst iech selwer vun allem wat si esou maachen, fir sech z'engagéieren, iwwerzeegen. Merci. Merci dir.